Konya şeeriniñ yaş qırımtatarlarımız öz web radiosını teşkil etti. Genç Tatar adlı radio türklerge, Türkiyedeki qırımtatarlarğa ve bütün dünyağa öz milleti aqqında malümat tarqatmağa tırışa. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Qırımtatar gençleri Qırım ve Ukraina qıtasında degil de, Vatan tışında da, şu cümlede Türkiyede öz faaliyetini köstere, ayrıca Konya şeerinde. Genç Tatar diyoruz ve Kırım Türk Türklüğünden bahsediyoruz. Davamız Vatan Kırım olduğu için Vatan Kırım'a dair insanları çekmeye çalışıyoruz ama bazen de sosyal sorumluluk projesi kapsamında da yayınlar yapıyoruz. Bunu ilkini gerçekleştirdik. Genç Tatar web radiosı Facebook içtimaiy ağınıñ temelinde yayınlata. Maqsat, qırımtatarlarnı dünyağa bildirtmek. Genç Tatar yirmi dördünci yayınıyla sizlerle efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Yayınımız başladı. Bu şekilde yayınlar yaparak Kırım Tatar adetlerini, geleneklerini, göreneklerini anlatıyoruz. Tarihini anlatıyoruz. Daha sonra önemli edebi şahsiyetleri bahsediyoruz ve bunun üzerine halkın biraz daha bilinçlenmesini amaç edindik. Bu leyha yaşlardan ibaret, 35 yaşından büyük olğan yayınlarğa qoşulmağa olmaz. Gençlerimiz kendi urf-adetlerini, medeniyetini bilmesi ve özü bunıñ başında çalışması daa müim dep sayalar faallerimiz. Genç Tatar projesi aslında köklü bir proje değil fakat temelleri çok eskiye dayanıyor. Baktığımız zaman Yaş Tatar hareketi var, Vatan Cemiyeti var İstanbul'da kurulan gibi. Onların temel olarak fikir ve düşüncelerini alıp yeniden Kırım davasına yeni bir şekil ve yeni bir mücadele türü ortaya atılması için başlatılmış bir proje diyebiliriz. Hep beraber yine toplantılarımızda, normal hayatımızda zaten hep beraber oluyoruz arkadaşlarımızla. Ne yapalım dedik, böyle bir yayın olur mu gibi bir sohbet içerisinde yapalım dedik. Daha sonrasında da bu Genç Tatar ortaya çıkmış oldu. Yayını subetlerden ğayrı qırımtatar türkülerinen ve medeniy videolarnen tolduralar. Amma diñleyiciler tek yaşlar degil, büyükler de dernek gençlerine qol tuttı. Bunlar ilk geldikleri zaman da bir şey yoktu. Ama tabii bizim anlatımlarımızla, buradaki çalışmalarımızda bunları yönlendirdik falan. Bir dergi çalışmasına girdik. Şu anda dergi çıkmıyor da bunlar radyo çalışması yapıyorlar. Bütün dünyaya radyo çalışmasıyla Kırım Tatarlarını tanıtıyorlar. Çin'den bile dinleyenler olmuş. Konyada qırımtatar gençleri 50-den ziyade faal tarzda areket ete. Qırımtatarlar olğanından ğururlanalar. İmran Useinov, Ediye Kataman, Konya, UATV.